va refaire. Donc voici. Donc j'avais commencé à faire. Donc là, je vais prendre une pierre, ça sera mieux. Ça saura mieux plutôt. Ça saura mieux. Donc c'est celui que j'ai fait hors caméra et c'est celui que j'ai fait avec la caméra. Donc ça a donné ça hors caméra. Voilà. Comme ça. Donc ça marche. C'est comme du slime. Vous avez vu. Voyons voir l'autre. L'autre aussi. Donc voilà. L'autre. Donc voilà. Donc c'est bien. Donc après, on va mettre dans la petite boîte. Voilà. Et l'autre. Voilà. Et donc on va mélanger le temps. Là ça fait un gros slime. Et là regardez, je vais essayer de faire un truc. Bah ça va. Ouais, c'est juste du slime qu'on peut s'amuser comme ça à faire. C'est bien. Voilà. Donc c'est du slime qu'on peut pas prendre dans les mains parce que ça colle ensuite. Donc on peut faire que comme ça. Voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Donc ouais, on peut s'amuser à faire ça. Ouais. Donc voilà, donc on va mettre dans la petite boîte. Donc je sais faire le slime, sauf qu'il faut, il me manque une colle. Donc vous pourrez me ramener, si vous voulez, de la colle. Voilà, donc à plus, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc je verrai ce que ça va être, parce qu'on va faire plusieurs vidéos en une seule journée. Bisous les jojo. Ah, ça goûte pas.